Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Herbal Speed. Kali ini akan memperkenalkan madu Ashifa, madu herbal flu dan batuk serta demam untuk anak dan dewasa. Usia bisa itu 1-2 tahun. Bahan-bahan manfaat kita akan buka. Nah, ini dia madunya, madu yang sangat terkenal, madu untuk meredakan flu, batuk dan demam untuk anak dan dewasa. Silakan diorder bosku dari Tony All Shop, TJ Group dan toko Enggal Jaya. Bisa diorder, jangan lupa like dan subscribe. WA 08995 222 006. Silakan.